Masinikele imibulelo kuThixo ngenxa yeenceba zakhe ezingenakubalwa. Thixo nguBawo wethu nomthombo wako konke ukulunga. Othe wabanobabalo ukuthi kungengolo nyaka ugqithileyo kuphela, kodwa kungayo yonke iminyaka yokuphila kwethu. Sinikele kuwe imibulelo ngenxa yobubele bakho bothando uzalise imihla yethu, basizisa kweli xesha nakule ndawo. Sinikele ubomi nengqondo, wasibeka elizweni elibengezela ubuhle bakho. Uzonwabisile ngezalamane nezihlobo, wasikhonza ngezandla nangokucingelwa ngamakholwane ethu. Umise ezintliziyweni zethu iphango lokulambela wena, wasinika uxolo lwakho. Usikhulule wasibizela kwiindawo eziphakamileyo kuKristu Yesu. Usinike indawo ebudlelaneni bomoya wakho nasebungqineni bebandla lakho. Ebumnyameni ubulukhanyiso kuthi, ebunzimeni nasezibingweni ube uliliwa lamandla. Ekuvuyeni kwethu waba ngumoya ovuyisayo, emisebenzini yethu waba ngumvuzo owanelisayo. Wena usikhumbule naxa besikulibele, wasilanda noko thina besikuzimela, wasihlangabeza ngoxolelo nakwabesikufungathele. Ngako konke ukunyamezela kwakho nobuninzi bobabalo lwakho. Ngazi ezinceba ezaziwayo nezingaziwayo, ezikhunjulwayo nezifikelweyo. Sisondela kuThixo sivuma izono zethu xa sicula iculo 179 ndingumoni phambi kwakho.